tḥerz la robe kabyle, ad tḥerz les traditions-nneɣ. La robe, lsiɣ la robe n Yiflisen, Tigzirt. Les bijoux, voilà, lfeḍḍa, lkolyi s qrunfel. Nekkini aql-i s la robe typiquement traditionnelle Tigzirt, n Yiflisen. Aql-i ɣef uqerru-iw taɛeṣṣabt, wagini d amendil. Normalement Tigzirt. Bien sûr, kra n win yessnen Tigzirt, normalement Tigzirt sur Mer, c'est trop connu. Voilà, wagini, wagi d azrar n uqrunfel. Wagini. Tazlikt umecbuk. Tagi d taɛeṣṣabt.